Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hinday ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 29. Di kay agsao iti makapasakit. Usarin nyo laeng dagiti balikas anasayaat, ken maiparbeng, tapno matulungan ti siya sinuman akasasao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Pepe! Mangyag ka man iti danom. Tani, makain inumak. Mabit lang, tatang. Mga lakpay. Darasem tani, nabambanugak. Imbag kada kayo tawan ar-aramiden nyo. Mabit lang, tatang. Tamang kaudak. Biro kag payde pagin inuman nyo. Biro kang pailaang nuawan. Makain inumakon kunak. Mangkita kan iti sa balay. Sige, tatang. Mabit lang. Darasem kunak. Apay ka di manan arumanyaw ni tatang mo ijay. Anya ka di ti pagbagana. Inakano ikan iti danom, nanang. Agkaudak pa'y mat. Alam, ingka nga ruden, tani. Kung naman no maur-uraman ijayan. Huwag tarayak. May waris manin ati danom. Isungagin inayadak, nanang. Ala, ingka nga ruden. Agriyaw manan day jay, no di ka pa'y lamapan. Amangan no maibalang. Kat pagong tanak manan ni tatang. Isu nga ron amapan kan. Tapno saan nga adda nga agunget. Apay ay anagbayag ka. Kat makain inumak nga rod ako nak. Awan pa'y matam mo mga ubing. Kung ngamin, tatang. Mawaris mat ngamin ti danom no agtarayak. Ay, awan talaga ti ammom. Sige, tatang. Mapanakon. Alam da ito'y tasa. Ibatim kitin kat aggagay kak. Uwan, tatang. Iyag yung nga roden tamapanakon. Na, pidutem aditan nang idiswak. Apay apaiyawat mo pa'y laang kanyak ngay. Awan lang arudan tinararamid mo. Apay manan na di ka matagtagari. Apay, ayan mo itay aya, tadi mo mangag ti panagpukaw ko. Apay, awan aya ti trabaho mi. Tapno jay lamang dengeg iti ipukaw mo ti aramidan mi. Oho, tulang kayo kit di amin Nabambanog da tao. No nabannog kami imat. Saan mo nga ipapas kada kami ti bannog mo? Na, tanaglaing ka na sumungbat. Ingkakit di mangerwar ija iti badok, tanabas basaak itilingap. Mabiit lang. Ay, nakaungat a tao. Di nalakat maibaga iti nasaya at awagas ti kayat na nga ibaga. Ayan mo lay, nagbayag kan. Umayan! Agtutor ka matbasit Unay lakat din ni Banton. Takanayon lang nga agungat. Ay, jakman amo iti dayjay a tao, balasang ko. Ano sa Makapaibos iti anos nanang. Kanayo nak amasaktan iti panagsasauna. No adda ibaga na amadi, ay kat palabsam lata, anak ko. Nakarumot nga minanang. Awan pa'y pakaay-aywan kenkwana. Siya kunti dumawat iti pasensya, iti aramid na, basang. Saan arumbang ada kayo ti dumawat iti dispensar? Ta saan met ada kayo ti nagaramid iti madi nga aramid na, nanang? Maumuman samot dan ti manogang ko ni Bantor. Takas jay mo ti panagsasauna, makapasakit. Agnakam to siguro no apitin nanti bunga ti madi nga aramid na. Padasam man na bagbagaan, bareng no denggen na ka. Imbag no denggen na ti tao, kat nakulbetin ti panakaawat na. Ti amuna kat mayat ti aramid na. Banag adi na mabaliwan ti madi nga aramid na. Ta saan adum ngag iti pamagbaga. Kaduan na nga ginlalaeng, isuda ti adaw ti kamalina. Nang runa ni Bantor. Apay no baliwam met basay ti panagsasaom Bantaur. Kaasim ti masaktan iti panagsasaom.
Nagpulong ka di ti sinalbag a babae kada kayo, tatang. Sana nagpulong. Ngem makit-kita mi ma iti mapaspasamak. Anya kumangay ti makit-kita yu ako nayo. Amok ter aramidek, talaklakayan akon. Laklakayan na nakurang tinakam na. Apay kumanak kurang itinakag. Husto dagiti aramid ko, tatang. Dagiti kabbalay ko, tinakurang ti panunot da. Oy, Celia. Anya ka di timbagbagam kada tatang. Anya ko makitimbag-bagak ako nam. Di ka man agin di ammo dita. Ammo dakit din ti sasawanda no di mo imbaga. Adda mataken lapayag dagiti dadakkel mo. Saan ang masapul nga ibagak? Di kan aglibak. Awan ti ammuda no awan ti nang ibaga. Kat si kadayta. Apay aya nga ipapilit mo ti atap mo. Saan ko akinasao ni tatang? Uray damagam kadakwada. Jak kayat at tila ilablabid mo manen. Lakwan nakman iti sabon. Tani, awan mo't gayang paglabak. Ay, sakbay nga ikan ka. Agdamagak man. Apay ka di akanayon nga agriyaw ti asawam. Ugali na laang ti agriyaw. Katataunan sa. Imbag man tamaan anusam. No syakla ti rumanyaw ti asawa na. Ha? Panawak Awan papanan na no di kasta. Kanayon nga agsakit tinakam ti kasjay akababalin ti kambalay. No di mo ikan iti pagnakman na. Ay, saan ama didigra? Day tangarot ti mapanunot ko. No kasjay asaktan na ti riknak. Tinasakit asao. Kat arig namot lakas la sipat. Imbag pa'y ti sipat tamaikat adagos ti sakit na. Angam ti sakit tinakam. Ay, narigat amalipatan. Imbag man, taadda kayo laang ditaan nakatugaw. Apay adi kayo imaidjabangkag. Intugaw ko labas takasangsangpet kumot naglaba. Into kumaaday ta apa naglaba. Kat no nagado ti ruot dya kamaisan idjabangkag. Adamat nga rot inaramid ko. Ay na, di upay matamo ti tumulong. Nagganas kat ti biyag yun. Siyak ka timang trabaho aminen. Awan pa'y trabaho ang masulom mat. Adala matrabaho madida ka matulungan. Nagadon asaom. Di ka man sumanao dita. Taad-adda masurunak. Just kikit di. Kasla at damanan di yung nakinaawatan kanila kay mo. Kanayo na nakasjay. Taawan pulos konsiderasyon ti asawak. Saan lang ato'y bagik tinabannog. No dikat pati utak ko iti kapapanunot. Ay, amangan no agsakit ka, gapo iti kapapanunot. Ti kasayaatan nga aramidam. Agawid ka payla ijay balay dagiti dadakkel mo. Bareng agnakam ti asawam. Wansa nga agpayso. Pag ginanaak mo ti utak ko. Ay, iso akas kalabak baketan gapo iti konsumisyon. Kasano? Kat di mat maliklikan ti asawak ti agsao iti makapasakit. Apay, saan ama bali naliklikam ti kanayon nga agpukaw, bantor? Mangmangag ti kakaaruba, nakababain. Diyay saan nga umno ti aramid na ti pangibagaan nyo. Tapno sa anak nga agriyaw. Mabalin mo mat nga ibaga saan ama sapol nga agriyaw. Kasano? Katulang damat nga rod. Amom ka di nga ibagbagada, akurang kano ti panunot mo, iso akas ta ti aramid mo. Dagiti mangibagbaga akurang nga ti adda kurkurang na. Agkabaw da siguro Ay na, bantor. Baliwam ko matikas ta nga ugalim. Saan anasaya at dayta? Ingkala nakitsenda, ijay mon? Anya nga igjay ko. Kat adakmat nga rudan. Adda kang agpaiso. Ngam nalabit nga adda pa inaramid mo ngay muna, sakbay anagawid ka. Manipod ita, sika ti mapan makitsenda, tapno saan ka kanayon nga agatap. Wala. Ngamin, buntog ka nga gunggunay. Saan mo nga ibagaday tabuntog nga gunggunay? Tawan bukod ko alugan na pagluganan nga agawid.
Adu arason mo. Basta, siya kung ti makitsinda inton sumaruno. Wan tapno ang mumatirigat na. Ni matlakay mo tirimwar itay. Wan, iso ti nakitsenda. Naparpartak ka no iso ti makitsenda. Kita no magatang namutlaang amin nakasapulan nyo. Mayat no iso ti makitsenda. Tapno saan asumanao no maladawak nga agawid. Mas daawak kan nila kay mo. Apay analaing nga agatap. Jakmat maawatan da dya tao. Kayat ko no ada papanan na. Uray mabayag asaan asumangpet? Wan tapno makaina na tilapayag iti agkakasakit asa una. Mapanak iti lugar ang naggapwak. Kayat mo ka diti sumurot kanyak. Una, nanang. Diyak kayat ni tatang. Takanayon nga gungot. Naala, darasem nga rod. Tapno di na ta maabutan dito'y balay. Inta nga rodan, nanang. Uray agbati dagiti badbado ta. Ay, saan Mangala ka iti badom. Tapno adda pagsukatam ijay. Alan, darasem. Sige nga rod, nanang. Mangalak iti bag apang ikabilak. Itarimaan kung tulatan no makadanon ta iti papananta. Ala, agawaam nga rod. Tama nga no sumangpot ni tatang mo. Sige, nanang. Tatang, awan ka di dasilya kan Pepe di tabalayaw. Awan da ditoy, ngam adda na kay baga ang nakita da ida naglugan iti tricycle. Napanandangay kat malaman. Adda kano pa'y bagda nga gina, panagkunak ket na umadan ken ka. Anya kumangay tinakaumaan da kanyak. Saan damat nga agbisin? Saan laeng amalamot ti kasapulan ti tao? Iparik namot anapatagdaken ka. Kanayon mo ida apagsasawan iti agkakasakit. Agawid tumat lang dagijay, tatang. Awan lamutan da, ije napananda. Heh, ti kunam. Kabailan mait ni bakit mau ti agtrabaho. Agbati ka pa'y dito Tainak makitangdan nga agsak ka. At agpasak ka dita ka aruba. Umayak mat ko ma, nanang. Agbati ka dito'y balay da apong mo. Ubing ka pa'y makisak ka. Tida kayat ti ubing. Tamalugi da ka no. Apay ngay amadida. Amok mat ti agsak ka. Basta, dida kayat ti ubing. Intun dumakkel ka laangan sa kamakitangdan no kayat mo. Ngam, agadal ka pa'y nga umuna. Ing kayo umansukunan ti asawa kan anak ko, tatang. Apay asyak ti baon mo amang sukon kadakwada. Si Kati Rumbang. Ang amno di kagbale o awan latamaw. Ing kayo matan na, tatang. Tani, agmay-may saak di tabalay. Day tatimal ala ti kanayaw na nasakay ti panagsasauna. Mapanawan na di na oras. Ibagayo kan kwa na, nga agbalbaliwak, tatang. Si Kati Rumbang nga mapanmang sukon kadakwada. Saan kat asyak? Kasla mabayinak mat ngamin, tatang. Mabain ka mapanmang sukawn? Idintaw tadi ka mabain iday iti panagsasaom iti asawam. Ha! Ala, ingkakit di sukunin ida no kasapulang metlaeng ida. Nayaw-awan kan samat dito'y lugar mi, si Kabantor. Umay kayo sukunan iti anak ta. Agawid tayo kuman. Saanan? Imbag dito'y, tawan mangmangeg anasakit asaw. Ijay balay mo, agkakasakit sawsawang mo. Saanan na maulit? Isong agawid tayo. Pakawanandak ko ma. Masigurado ka di, asaan ka manan nga agsao iti agkakasakit? Promise. Santon. Pangasim ka di taagawid tayon. Kasapulan kay Jay Balay. Gaputa ka sa pulam ti babae, iso asinurot na kami. Pangasim ka di bakit? Agawid tayo. Tapno saan nga parang anatangkan unay ti pusok. Iti may sa kondisyon. Anya kondisyon?
No makaysawang ka manen iti nasakit asao, panawan da ka. Imbag man ta nagawid kayon basang. Inikak iti may sa kondisyon ni Bantor nanang. Imbagak kan kwa na, ano ulitin na ti saan anasaya at akababalin na. Panawan mi. Sapay ko mga rotak balbaliwan. Nungay saan? May salang ti saok nanang. No aramidan namanan, talaga panawa kon. Ay, agmay santun Awan ton ti pagsasawan na iti agkakasakit. Day ta ti ultimo apangedeng ko nanang. Bakit? Ikarik. Saan na maulit? Ikagumaak ti agbalin anasaya at kada kayo kan ni Pepe, ang anak ta. Mala, Bantor. Laglagi pumday ta ngayon ka rin ka ni Celia, anak ko. Tano saan? Ay, talaga nga adaywanda ka. Ti agkakasakit asarita? Makapasakit mo at iti puso kanrik na. Iso aliklikan tayo kuma. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.